Dutaha tubabwira yuko tuzobarungikira igitabo vuba cerekana uko ubutunzi bugiye guhinyanyurwa muri iki gihugu cacu c'u Burundi, kizosohoka muri uku kw'icenda, bakaca baheza bakagikorerako, bakaraba ivyo bokuramo, bagashobora kuzoza kuzana imitahe ngaha mu gihugu cacu. Twaciye tubemera yuko nk'uko mubivuze tuvuye mu rugendo rwadushikanye i Alger, mu gihugu ca Algeria, aho twari twarungitswe na nyiricubahiro umukuru wacu w'igihugu, General Major Evariste Ndayishimiye, kugira tumuserukire mu bikorwa vy'inama y'abakuru b'ibihugu n'amareta agize ibihugu 54 kuri 55 bigize Afrika, mu muryango w'ubudandaji dusanzwe duhurikiwemwo, twita mu gifaransa zone de libre échange continentale africaine. Aho rero twari tugiye kurabira hamwe nk'amareta agize iryo soko rusangi rya Afrika, kuraba uko uguhanahana ibidandazwa n'ibindi bigize ubuzima mu vy'ubudandaji vyotera bitera imbere, koko umugabane wa Afrika ukaba ukagira agaciro kandi ukagira n'ijunja n'ijambo mu rudandazwa kw'isi yose. Muri iyo nama rero yuguruwe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu ca Algeria, Abdelmadjid Tebboune, aho yaremesheje ikiganiro ku bakuru b'ibihugu n'amareta, aho umwe wese yaheze agashikiriza uko iryo soko rusange ryoja mu ngiro, koko Afrika ikaba umugabane nawo ufise igihagararo mu butunzi bw'isi, na cane cane mu vyo guhana ibidandazwa. Rero natwe nk'igihugu c'u Burundi twarahejeje turavuga ivyo turiko turakora muri iki gihugu kugira ko iyo soko rusangi ishobore kubandanya itera imbere nk'uko ibindi bihugu bariko barabikora. Twarashikirije yuko twatanguye ibarabara y'indarayi riduhuza na Tanzania na twebwe Uburundi hamwe n'igihugu ca Republika Demokratike ya Congo, ndetse bikadushikana i Dar es Salaam, bikaca bidufasha gushika kuri kw'ibahari ya Indiana, bikaboneka yuko duca duhura n'ibihugu vyinshi vya Afrika iyo dushatse kuja mu rudandazo. Barakengurutse rero cane kuri iyo ntambwe tugezeko, twongera kandi turababwira yuko mu bihugu bibanyi na cane cane muri uyu muryango wa Afrika y'ubuseruko yuko dufise amabarabara aduhuza, ndetse dufise n'umuryango yuko ibidandazwa duheza tugahuriza hamwe iyo bivuye hanze, bimwe twita mu gifaransa frontiere à arrêt unique. Twarasubiriye kandi turababwira yuko mu Burundi tubandanya twipanga kandi twipanze, hariho ibikorwa vyinshi vyohakorerwa, yaba ku bagwizatunga. Abari ngaha mu gihugu canke abaje bava hanze, kuko iyo nama hagati y'abakuru b'ibihugu n'amareta harimwo abadandaza batandukanye, abagwizatunga, ndetse n'amabanke afasha mu vyo urudandazwa. Twarababwiye rero yuko mu Burundi hari ikiyaga Tanganyika, bisaba ko gikoreweko gicoheza kigafasha cane mu rudandazwa. Turababwira yuko dufise, basanzwe banabizi, ndetse dufise ikawa nziza y'akanovera, icayi ciza, na cane cane n'ibiterwa bitandukanye nk'amavoka n'ibindi. Turanababwira kandi yuko dufise imisozi myiza n'amabarabara meza, abogomba muri za rukerarugendo ko hameze neza, ko bashobora kuza kuratira ijisho, ndetse no gushiramwo imitahe, bagashiramwo imitahe. Iyo nama rero, duhejeje ico gikorwa, nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu yari yaturungikanye indamutso, ndetse araturungikana n'ubutumwa twategerezwa guca dushikiriza nyenicubahiro umukuru w'igihugu ca Algeria. Yarahejeje rero aratwakira, turamushikiriza iyo ndamutso, twongera turamuha n'ubutumwa nyenicubahiro umukuru wacu w'igihugu cacu ciza c'Uburundi yaturungikanye. Yarashimye iyo ndamutso, yongera kandi arakenguruka n'ubutumwa, yongera ndetse arashima n'imigenderanire iri hagati y'ibihugu vyacu bibiri, Uburundi na Algeria, na cane cane yuko musanzwe mubizi ko dufiseyo abanyeshure bigayo kandi ari benshi, vyatanguye kuva kera, kandi abavuyeyo baza bakadufasha mu bikorwa bitandukanye vy'igihugu. Rero tuvuye ngaho, twaranakiriye n'abayobozi mw'ibanki ya Afrika, Afrexim Bank, aho twaganiriye yuko bozana imitahe mu gihugu cacu c'Uburundi, kandi nabo nyene bakaba baravyifuza cane. Twagiriye ko rero tuca tubabwira yuko tuzobarungikira igitabo vuba cerekana uko ubutunzi bugiye guhinyanyurwa muri iki gihugu cacu c'Uburundi, kizosohoka muri uku kw'icenda, bakaca baheza bakagikorerako, bakaraba ivyo bokuramwo, bagashobora kuzoza kuzana imitahe ngaha mu gihugu cacu. Twaciye tubemerera yuko tuzoca dushiraho umugwi bazoheza bagakorana kugira ivyo bikorwa bazoba batoye koko tubikorereko, hanyuma duheze dusinye n'amasezerano. Duhejeje mu kurangiza urugendo rwacu, twaraciye aho hari ibidandazwa vyari vyavuye mu bihugu vya Afrika bitandukanye, uko ari 54, kuko bamwe bose, abo bagwizatunga, abanyamitahe, amashirahamwe atandukanye, na twebwe Burundi tudasigaye inyuma, twari twatwaye ibidandazwa dushobora kwerekana kugira koko dushobore gufatanya n'abandi banyamitahe, tubereke ubwiza bw'Uburundi. Ico rero twabonye gikuru nuko ikawa twagiye dutwaye n'icayi twagiye dutwaye, na cane cane amavoka ya ruhere, abagwizatunga barayakunze cane, na cane cane yuko mu gihugu ca Algeria ata amavoka menshi ariyo. Ivoka rimwe uriri kw'isoko usanga rigurwa amadorari ashika 10. Murumva rero yuko turi mu busanzwe ku gahiye, hasigaye gusa gukora kugira dushobore kuvyaza umusaruro uyo mwimbu tuzoba twaronse, tuwushiriye abawukeneye, ndetse baba bawugura n'amahera menshi kandi aboneka. Rero muri rusangi twovuga yuko urugendo rwagenze neza, kandi vyari bitegekanijwe vyose vyagenze neza, kandi bizobandanya bigenda neza, kuko Abarundi bari bagiye basigayeyo bazogaruka itariki 10, bahejeje kuza barabonana n'imigwi itandukanye y'abagwizatunga kugira bashobore kuraba ko boca bagirana amasezerano y'ukuntu boza barahanahana indandazwa ndetse n'ibintu. Bisanzwe vyimburwa ngaha mu Burundi.